Balam bul dombıra. Kazak halkının tölü öneri jaylı söz kozgağanda en aldımen dombıra eske tüsündü. Dombıra kazak halkının asıl kazınası balam. Koş çekti kara dombıranın önünde ulu dalanın tamırı terin tarihi men san gasırlık şejiresi var. Kazak ejelden kuanış ben kaygını, jaksılık ben jamandıktı osu kazaktın kasiyetli kara dombırası men jetkizgen. Körnekti ahın Kadır Mirzala atamız nağız kazak kazak emes, nağız kazak dombıra dep jırlağan. Dombıra kazaktın ұлттық аспабы және бұл қасиетті қара домбыра әр қазақтың үйінде болуы керек. Сонымен қатар мына біз өскелең ұрпақ сендерге домбыраны дәріптеу қажетпіз. Домбыра біздің ұлттық құндылығымыз бала. Әншілердің серігі домбырам, тарта берсең домбыра, болдырам ай еркем-ай. Еркем-еркем-еркем-ай, еркелеген еркем-ай, бүгін болған мереке болсын тағы ертең-ай. Еркем-еркем-еркем-ай, еркелеген еркем-ай, бүгін болған мереке болсын тағы ертең-ай. Үйретем балам, кел ал. Аласың бұл не? Қызым бұл шашбау. Бұны қыз кеншектер шашына тағатын сәнді әшекей. Бұны ерте заманда шашбау тағу шаш арасындағы жын шайтандарды қашырады деген ниетпен осы шашбауды қыздарымыздың шашына тағады. Біздің нәзік жанды қыз кеншектеріміз таққан бұны көп несе тұрмыз құрмаған жас қыздар тағады.